Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 30 bala 25 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, kan duidui nya laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, nyiq tsanr jav-eu mae. Yawbae tsanr nga laer ngeur nar, 32 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 1-anr nae 6-anr keuvni mae. Nyiq tsanr tiq tsanr nga laer ngeur nar, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 28-anr nae 30-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yawlaeq yawca byaer byov naeq-awr iqbax bidaeq kaq-eu ghaq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Sanqpaq Miqyaer yawlaeq maqnov, jaqmyawf maershuir law-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Iqbax maqjav dovni zaf ngae, nanga-aer ngoersaef lef-euq ma. Uqcif nanghanr maqtsaevler ni, nawq-euq aqlaf ngaq-anr kan-awr, jawrlav nanrtsar lawf-eu lof-aer, ghaq dawqtawvluf lawfgui-euq nya. Khoernar, yawlaeq maqpar zaf ni, ngaq-euq iqbax javdov-euq ma. Iqbax kharmr taq-euq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr dzaw maqha laer, yawqhar yawqha ngar aer ngaejawr, nawr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Guv-eu gav-eu irjeuq oe ngae, luqgar saergar maqya keuvni, nawq-anr sarjax zif-eu tsawrhaq zanq ngae guiqlanq sharnya luf-ur. Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf, ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma. Ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar-aq, nuinanq nuiyu anr-awr, nawmaf-euq saflar ghaqdoer dan khar za ma. Ngaq-euq khavbaf bafmuiq-awr, ngaq-euq khavbaev yawpyar ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher. Uqshawq yawnaf-aer ngar lo lavdaef taq-awr bijav ngae, lo-euq maeqshi miqdzaq dovlar taq-awr javgar yamawr-euq ma. Khoer-aq, aqdui-anr khmq-eu lo tae-eu ghaq bipaf-eu arcav khoer nga laer noeq-eu ma. Aerkhawf, khoerghae maqngeur-a. Larghov maqbi taeq zif-euq mirnae jeq nga laer pardur-awr parpiq taeq par-eu khawf, maqmiv ir-a. Tiqhaeq ghae-awr nae aqlaf-anr gheuluf-eu paertanr khoer yurdov-awr gheu taq par ngae, lo-euq miqdzaq khoer miv ir-euq mae. Khoer-aq, โทรศัพท์ ngeurbaf smq toev sanqbof sheuqghaq yawghanr laer ghanrhawq dzaq-eu gharduq hawr-eu pawftoev laer paertanr khoer tiq tanr taef-aer sardawv taq-euq ma. Khoerdeuq dawqtawvluf sawrgawf hawngae, lo-anr dziqluf-eu zaq tiq ghaq navni dawq-eu mae. Ngar mrmyawq khoerdeuq-euq lafkhoer-anr myawq tiqpav na deuq-anr yawawr laf-aer yurdov dzae-euq ma. Aerkhawf, ngaq-euq nuima lafkhoer khanluf-eu khavbaev khoerbae yurdov dzae-eu gharduq khavdui dui nya. Khoer-euq baqdanae ngaq-euq nuima saflar khavbaev kan duidui-eu mir-a. Daqbir nae aertaq-euq dawq tiqpav na deuq-anr noeqdov lar nya. Yawlaeq yawca-anr byaer byov naeq-awr, iqbax bidaeq kaq-eu ghaq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Beqtuvluv shaqzanq mawr ngae guv-euq mae. Tormav jan-eu jeq nuima maqanr-aq. Teumirnae Yeqsur Kali aqdui-euq khavbaev aqyawf jawrgar bi yurtaq lar mawf-eu mae. Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf, ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma laer aertaq-euq mae. Aqdui yawqha tiq ghaq taef-aer khavbaev maqpi ni, aqdui-euq khavbaev Yeqsur jawrgar yurghae kar-eu. Yeqsur-aq, aqdui-euq khavbaev pi-awr, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf nya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Khoernar, aqdui yawqghaq navluf daefpar lar-eu lafkhoer, tiqjeq-iq khavbaev maqpar ya pi-aer, Yeqsur-euq maeqnan irkar-eu guiqlanq shar ma. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Yeqsur nawq nae ngamaf-anr iqbax pijae naeqlaf-eu uqtaf, ngamaf ghaq baq-eu jeq-anr nawr gaq-awr cawba naeqlaf-euq mae. Nawq-euq baoq huiq-eu aqlaf ngaq-euq khoertav cawqja naeqlaf-awr, nuisar biza naeqlaf-awq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Nawq-euq khabae Miqyaer jawrgar anaeq-awq. Mirtsaq heu hawr dmq deuq mqtav aqgeu deuq bae ghaq saqlaq daef-eu jeq biflar-euq Miqyaer, aqyamq tsaqni caer yaef yaq uqyaer uqtsaq biflar-eu Sanqpaq Baoq heugar myanq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr cir cir-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer Tsofngae ghae-eu aqyamq-anr laqkhaq caer jeq biflar-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awr nawq ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr cir cir-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq haw ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamcaq ni yaer-eu kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeufluf. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr cir cir-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tsofngae ghae-eu aqyamq-anr laqkhaq caer jeq biflar-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awr nawq ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr cir cir-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq haw ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamcaq ni yaer-eu kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeufluf. Or aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq hawr, kanr cuir cuir-awr gar nyaer nyaer, hawr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer huiq